Musafirim olamam. Men de toyumda elimnen suv taşırım. Aha, imzağa. Yahşı etip aylandırıp qurmasın. A qız, mına bunı evge kirsetse, tozlanmasın. Şerfe! Şerfe, nane ketir, nane! Kelin kele! Kelin keldi! Kelin keldi! Kelin! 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 Kelin keldi, keldi, gel, gel. Kelin keldi. Muqaddes Qurannı bereceksiñmi, evlâdım? Ebet. Muqaddes Quran içün saña bahşış, evlâdım. Sağ oluñız. Qorantamızğa hoş keldiñ, qızım. Alla razı bolsun senden. Ürmetli musafirler, oğlum Ametniñ ve Suleyman beyniñ qızı Zeynepniñ toyuna Buyurıñız, hoş sefağa keldiñiz! Buyurıñ, musafirler! Ay, buyursañız, musafirler, buyurıñız, buyurıñız. Aman, Ülviye hanım, ne de güzel sofralar donatqansız, köbeteler, burmalar, çiberek, qurabiyeler. Elleriñizge sağlıq, sağ oluñız. Sağ oluñız, sağ oluñız. Tırıştıq. Ana, kelin de keldi. Qap, Zeynep, tiliñ bu bal kibi tatlı olsun. Yüregiñ de bu yağ kibi yımşaq olsun, balam. Aynen. Zeynep bu evceyarda ne güzel örnekler nağışladı. Baq, bu lâle, erkeklerniñ timsali. Tübünde ise, gül, o qadınnı ifadeley. Gönceler de, balalarnı. Olar nesilniñ devamıdır. Baq, bu yer tikenlernen qaplanıp alınğan. Amma qorqulacaq bir şey yoq. Aksine, böyle evciyardan zarar kelmez, belâ olmaz. Tiken yaramay közlerden qorçalay. Mında da tek nazarlıqlar. Baq, üç köşeler, köbekler, maqaslar. Bu ise yemiş tolu pıtaçıqlar. Zinep olarnı nağışlağanda, qorantası bol-bereketli olsun dep niyetledi.